Мыр цыпх жыхуиӏэра, цы ӏуданэ зэращӏрэ цыр. Мыр цы, цы зэрагъэкъабзэ, фӏейхэр къызэрыкӏэрахуу, нэгъуэщӏу цыхэри зэрагъэкъабзэу щыта. Мыр пхъэ шынакъ лэпс ирефу щыта пхъэ къызыхэхар мыр. Шыуан, лэгъуп зэрыфӏэдза. Мыр зы мыхъуми илъэсищэ мэхъу. Мы гъущӏыр зэпыдзапӏи нэгъуэщӏи кӏыщым адыгэ ӏэзэхэм ящӏу щытахэ. Мыдрейхэм яйр я лэжьыгъэр ахуэдэу гъущӏыр зэхэӏуэнтӏауэ зэпыдзапӏи сытим дежым щыплъагъукъым икӏи нэгъуэщӏкъым. Мис мы лэгъупым апхуэдзэ, мис мы шыуаныр. Иджыпстурей бзылъхугъэхэр тӏэкӏу щхьэхынэ хъуами, япэрейхэр зэрыпщафӏэу щытахэр. Шыуанкӏэ, пшахъуэкӏэ ягъэкъабзэу, яупщэфӏыныр, лэпсми, нэгъуэщӏми я шхыныр мис мобыкӏэ ягъэхьэзыру щыта. Хьэбэз къуажэм щыщ Жумай Анзор къэзыцӏыхухэр есэжахэщ абы сыт щыгъуи хьэблэ сабийхэр къепщӏэкӏауэ зэрахэтым. Атӏэ, нэхъыжьыфӏым и куэдыкӏейщ ныбжьыщӏэхэм яригъэлъагъуни, яжриӏэни, уеблэмэ хьэпшып къэс къытеувыӏэурэ ар къызэрыӏэрыхьамрэ и тхыдэмрэ и мыхьэнэмрэ емызэшу яхутепсэлъыхьыфынущ. Апхуэдэкъэ-тӏэ музей гъэлъэгъуапӏэхэри зэрыгъэпсар? Пасэрей хьэпшыпу Жумай Анзор псэ къызыӏуигъэкӏэжахэр апхуэдэу куэдщи, зэманыфӏ текӏыжащ абы я бжыгъэм иужь зэрикӏыжрэ. Унэ щӏыбагъым ди нэм къыӏуихьэ цӏыхухъу, бзылъхугъэ ӏэмэпсымэхэр, унагъуэ хьэпшыпхэр Анзор зэхуихьэсам и зы ӏыхьэ къудейщ. Нэхъ гъэщӏэгъуэн дыдэхэр пэш цӏыкӏу къызэригъэпэщам щехъумэр. Бжэм узэребакъуэу гу лъумытэну ӏэмал зимыӏэщ илъэсищэ зи ныбжь макъамэ ӏэмэпсымэм. Фисгармоний цӏэр. Пианинэм хуэдэ, ауэ моуэ тепӏытӏи уеуэфым еплъ зэ. Хьэ къемыуэрэ? Мыхъуу арауэ пӏэрэ, къутауэ пӏэрэ? Зэ иджы сыбгъэдэвгъэхьэт зэ тӏэ моуэ. Ухуеймэ, екъуи еплъ-тӏэ абыкӏи. Хъукъым, аракъэ? Зэ сэ фэ фызгъэлъагъун-тӏэ. Мис мыр жьыныбэ зэреджэу щытар, жьыныбэкӏэ мэлажьэ. Пщӏыкӏубгъу векым къыдэкӏауэ щыта. Зы мыхъуми илъэсищэ щӏигъуа, куэдкӏэ щӏигъуа. Мис мыбыкӏэ мис бощӏ. Си лъакъуэм феплъ мо и лъащӏэмкӏи мыбыкӏэ теспӏытӏэм пэпщӏыжу. Мыбы зы ӏэпэ щӏэуауэ щытщ, зэпкърыхауэ и щӏыбагъымкӏэ. А ӏэпэ цӏыкӏу къеуэр дахэ цӏыкӏуу щӏыжамэ зэфӏэкӏа. Фисгармоныр си адэшхуэм къришэлӏауэ щыта. Жумай Хьисэ къыздришар сыцӏыхукъым. Си анэшхуэр пшынауэшхуэу щыта, пшынэ фӏыуэ еуэу. Тхьэгъэпсэу Чэрим ипхъу Жумай Нагъуэ сабийхэр къигъэтӏысхэти, зыкъомрэ къытхуеуэт, пшынэми къытхуеуэт, мыбыми къытхуеуэт. Шэрджэс Алий тхьэмыщкӏэ апхуэдэ къабзэу ныщыкӏуэм дей мыпхуэдэ псэ уэрэдыжьхэр зэзгъэцӏыхуну сыхуей, схуэдэ пщӏэхэр мыра жиӏэти, накӏуэти абдежым мыкӏэ лъэныкъуэкӏэ дыкъэтӏысти, дэри дысабийуэ Мор пшынэ еуэу здэжиӏэм дэ иджыри зэ зыкъытегъэзэж жиӏэу итхыу, и макъамэхэр магнитофонкӏэ итхыу икӏи нэгъуэщӏу абым мыс ищӏауэ щыта. Анзор и анэшхуэ Нагъуэ и фисгармоныр зылъэгъуауэ ар зымыгъэщӏэгъуарэ гукъинэ зыщымыхъуарэ гъуэтыгъуейщ. Уеблэмэ, ящэхуну хуейуэ уасэфӏи къратт, ауэ Анзор апхуэдэ гупсысэм зэи хуэкӏуакъым. Къапщтэмэ, илъэс бжыгъэм и кӏуэцӏкӏэ абы зэхуихьэса хьэпшып гъэщӏэгъуэнхэм куэд къыщӏоупщӏэр. Атӏэ ар Урысейм деж хьэпшып зэхуэхьэсыжынымкӏэ жылагъуэм яхэтщ. Урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ, член общества коллекционеров России. Къэрэшей-Шэрджэсым щыщу а гупым адыгэу яхэтыр Жумай Анзорщ. Уэ укъэрэшей, сэ сыадыгэ, сэ сыкъэзакъ, сыурыс жоуэ щыткъым. Псори дызэрыӏыгъыу дэнэ дыкӏуэнэми, Москвами, Екатеринбургми, Ярославльми, Пермьми, Казаньми дзэдэгъусэу гупкӏэ. Дожьэри, нэрыбгэ тӏурытӏу ди машинэхэм дотӏысхьэхэри, зыдогуэшхэри, зэдэгъусэу гупу зэуэ докӏуэри, ди республикэр дгъэлъагъуэу ара. Зэрыжыпӏауэ, хьэпшыпу уиӏэу хъуар мы унэм дей щыпӏыгъкъым, нэхъ уасэ зиӏэхэр музейхэм щӏэлъу щыт. Ара зэрыщытыр? Музейм щӏэлъу щытхэ, музеитхум деж щызогъэлъагъуэхэ, Краснодарский край, Ростовская область, Астраханская область, ахэр и нэхъыбэу щызгъэлъагъуэхэра. Мы ди хьэпшыпхэм хуабжьу щапхъэ трахыу, иригушхуэу ирагъэлъагъуэу икӏи нэгъуэщӏу ягъэлъагъуэу ара. Абым сом къысхуихькъым зэзгъэлъагъуэм дей, си фейдэр хъума мэхъур. Абдежым. Хъума хъум пэмыщӏыжу дэдейр абдежым зэрагъэлъагъуэр мис ара си фейдэр абым. Хуеймэ ирей Махачкала, хуеймэ ирей Осетие, хуеймэ Краснодар, Новороссийск, Ростов, мыбдежым России дэн дей къэзымыкӏухьами, дэдейм хуэдэу щапхъэ къызытрахын. Казань дей яхуэмыгъэщӏагъуэу ахуэдэу къеплъхэт. Дэнэ умыкӏуами, уздэкӏуам дей уасэ иӏэ, пщӏэ иӏэ. Дгъэлъэгъуэфу тщытын хуей, жытӏэфу тщытын хуей. Мыткӏэ мыдрейхэм ящымыщу си фащэм дей къыхэщу, бэракъым пэмыщӏыжу, лъэныкъуэкӏэ скъуашу, мыкӏэ скъуукӏауэ, или зыгуэрэ, зыгуэрэ псалъэм папщӏэкӏэ уедзэкъэн хуей е псы гуэрэ къэпщтэн нэгъуэщӏыну лъэныкъуэкӏэ къыщекӏуэкӏкӏэ, сурэт щыжаӏэкӏэ, си бащлъыкъыр си япэ изогъэщри. Мис, мис и щӏыбагъкӏэ ди адыгэ бэракъыр зэрытедзам хуэдэ къабзэу, бэракъыр Бащлъыкъыр си пащхьэ изолъхьэри, иджы фхуитщ къыстефх, жызоӏэр. Хуеймэ ирекъэзакъ, хуеймэ дэнэ щремыӏэ икӏи нэгъуэщӏ. Мыр си пащхьэ къызолъхьэри, сэ сызэрыадыгэр мыгъуащэу. Блэкӏа зэманым и тхыдэр зыхъумэу адыгэпсэу дунейм тет Жумай Анзор зэхуихьэс хьэпшыпхэм и нэхъыбапӏэри и гум деж увыӏэпӏэ нэхъ лъагэ щызыӏыгъхэри адыгэ лъэпкъым ехьэлӏа ӏэмэпсымэхэращ. Мис мы саблэ сэшхуэхэр ныбжь яӏэхэ. Еханэ, еянэ век мыр. Мыр мис мыбдежым мис мы ирикӏуэр. Мыр еплӏанэ, етхуанэ век экспертизисти зыгъэмынэ полностью мис ящӏауэ. Мис мыр щыгъэ, щыгъэ. Гъэщӏэгъуэн мыхэр. Щыгъэ. Бзылъхугъэм и щыгъэ. Ракушкэ къызыхэхар, мис мыр меднэ. Етӏуанэ, ещанэ век. Дэнэ ахэр къыздипхыр? Сэр хуэдэ къабзэу зэпэщӏэхуэхэу нэгъуэщӏхэу, узэрохъуажэ, зым зым зэӏэпыбох, дахэ цӏыкӏуу зыкъэмынэу щыбгъэлъагъуэкӏэ щынэгъуэщӏкӏэ, удехьэхрэ аби, уэри абыхэм адей зыгуэрэ къыбу езыхэм я мысу зыгуэрэ уохъуажэ-тӏэ. Нтӏанэ мис мыбдежым щызгъэлъэгъуэну сыхуей. Древний Рим. Щхьэц шым дей, щхьэщыгум дей къипӏиикӏыу инышхуэу тетар. Адыгэр зэрезэуар, зихи щезэуахэр, хети щезэуахэр. Мыр шабзэшэ. Мыбы зэщымыщ зыкъэмынэ зэрыщытыр икӏи нэгъуэщӏыр, ауэ адыгэм дэдейр мыдрейхэм къахощ. Бжьэкъунтхэм хуэдэ къабзэу дыкъуакъуэ цӏыкӏу иӏэу щытщ. Анзор, ар адыгэм яйуэ дэнэ щыпцӏыхурэ? Ар дауэ? Дэ згъэлъэгъуа. Москва дей экспертхэми, Ленинград дей, Санкт-Петербург мысым деж щызгъэлъэгъуа ахуэдэ къабзэу. Къызэрызгурыӏуэмкӏэ, мы тлъагъуу хъуам дэфтэрхэр яӏэу щытэрэ, документхэр яӏэу Тхылъ яӏэхэ, тхылъ яӏэхэ. Бгъэлъэгъуэным папщӏэ, щыбгъэлъагъуэм дей мис мы диплом кӏэрылъхэр, нэгъуэщӏхэр, зыкъэмынэ сиӏэхэр. Абдежым лъабжьэ иӏэж. Уэ уи цӏэкӏэ нэрыбгиплӏ, нэрыбгитху къэуву, мыра мыр цӏыху тэрэзу къигъэпцӏэнэкъым икӏи нэгъуэщӏынэкъым, мыра и бзэкӏи быдэ икӏи нэгъуэщӏкӏи мыра жоуэ цӏыхум ухишэн хуей икӏи нэгъуэщӏын хуей. Мыр гъунджэ, ебланэ, ебгъуанэ векым къыдэкӏа, меднэ. Мыр женскэ ӏэпщэлъ, мыр тхьэкӏумэрылъ, ӏэлъын, тхьэкӏумэрылъ. Мастэм хуэдэ къабзэу мыр къагъэсэбэпу щыта цӏыхум щезауэкӏэ, мис а кольчугэ мысхэм кӏуэцӏрыкӏыу тыншу щытахэ мыхэри, мы шабзэшэхэри апхуэдэ къабзэу тыншу кӏуэцӏрыкӏыу щыта. Мыхэр адыгэхэм яйт, хьэмэрэ мыр мыбдеж тлъагъуу хъуар? Мис мыбыхэм мыхъу, мыдрейхэр зыкъэмынэ дэдейхэ. Мис мыр, мы цӏыкӏитхур, мы тхьэмпэ цӏыкӏиплӏымрэ мы вагъуэ цӏыкӏумрэ. Сабийр къэхъуа нэужь, гущэхэр пхэ жоуэ ящӏ. Гущэм дей, гущэ щхьэнтэм дей, мис мы дыжьыныр халъхьэу щытахэ. Сыту пӏэрэ абы къикӏыр? Тхьэмпэр, мамыр жыхуиӏэра. Адыгэ бэракъым хуэдэ къабзэу мэгъагъэ, къэгъэгъа. Мыбдежым и зэхуакум цветок цӏыкӏу дагъэувэт, или вагъуэ дагъэувэт. Мыбдежым вагъуэ цӏыкӏу дэгъусэр, ара къикӏыр мыбым. Цӏыхухъум и бгырыпх. Мыр хуабжьу зыхуэзгъэзэну сыхуейхэ мыбдежым. Фэр зэӏыхьауэ, зэгъэпэщыжын хуейуэ мыбдежым щӏэлъу си унагъуэм дей мыхэр щӏэлъу, сабийхэм зэхузогъэхьэсыж я ӏэкӏэ мыпхуэдэу. Дыжьын къабзабзэу къабзэ мыр илъэс щитӏым щӏигъу, двести-м щӏигъу, щитӏым щӏигъу зы мыхъуми я ныбжькӏэ мэхъур мыр. Къабзабзэу зы щӏалэ зыщӏар, зы щӏалэ зезыхьар. Мыбым пэмыщӏыжу мис мы бгырыпхыр. Бгырыпхыр. Фэи сыти зыри хъуэжакъым, зы къэмынэ езым гъэщӏэрэщӏауэ зэрызэпкърылъхьам хуэдэу си адэшхуэм и адэм зэрихьэу щыта мыр. Мис мыбдежым зы бгырыпх иджыри хуабжьу сгъэлъэгъуэну сыхуей. Мыр Краснодар къисшауэ щыта, мис мы нывэдзхэм адей, мыбым уеплъмэ, тырку щӏалэжь тедзауэ щытщ. Мыбыми езым зы хъыбар иӏэж мы щӏалэм. Мыр къыздэсщэхуам дей я ужь иту щӏалитӏ къызбгъэдыхьа зы къэзакърэ зы дагъыстанрэ лъаӏуэу. Мыр къыдэщэж, къыдэхъуэж. Мыпхуэдэ къабзэу зы бгырыпх щӏалэм ейуэ уэтыну, зы бгырыпх бзылъхугъэм ейуи дыжьыну уэтыну щыжаӏэм щыгъуэ яхуэздакъым. Къызэрысщыхъумкӏэ, и нэхъыбэм хъыбар иӏэ уи хьэпшып. Хъыбар иӏэ-тӏэ, хъыбар зимыӏэ хэткъым. Дыжьын бгырыпххэр мис мыбдежым къокӏхэ, бзылъхугъэм ейхэу. Фэмкӏэ щӏэбзэжауэ дыжьын бгырыпххэр. Мыбдежым бронзовыуи бгырыпх щылъщ. Мыр жьы дыдэу къыщӏэкӏын аракъэ? Хьэуэ, мыр куэд щӏакъым ныбжькӏэ, ауэ мис мыбым тӏэкӏу нэхъ ныбжь иӏэ. Цӏыхум зэрыхузэфӏэкӏкӏэ, езым унагъуэм зэрыхузэфӏэкӏкӏэ я сабий яхуапэу щытахэ, нэгъуэщӏу щытахэ. Псоми дыжьын дыщэ яхузэфӏэкӏыу щытакъым. Ауэ мо дыжьыным нэхърэ нэхъ уасэ иӏэж мыбым. Сыту? Тхьэмыщкӏэм ей нэхъ гъуэтыгъуей. Дыжьынкӏэ гъэщӏэрэщӏа цӏыхухъу бзылъхугъэ хьэпшыпхэм ныбжь ин яӏэу, гъэщӏэгъуэну, щӏэщыгъуэу щытми, Жумай Анзор лъэпкъ хабзэкӏэ къылъыса адыгэ фащэм нэхъ лъапӏэ имыӏэу аращ зэрибжыр. Абы хъыбар гъэщӏэгъуэни къыдокӏуэкӏыр. Илъэс бжыгъэкӏэ бын зымыгъуэту псэуа Анзор и адэшхуэ Хьисэ къуэ къыщыхуэхъум, дяпэкӏэ цӏыхухъу фащэр къуэрылъхухэм тыгъэ хуащӏурэ лъэпкъым зыдаӏыгъыну уэсят яхуищӏат. Мыр щапӏи сиӏэкъым, тыпӏи сиӏэкъым, си бын щызытӏагъэ хъуну яхэткъым, къыздалъхуа щызытӏагъэ хэт хъунукъым. Си къуэрылъху Давид мыр уэсяткӏэ къызыхуэзгъэнэн хуейр, си адэшхуэ, си адэшхуэм и адэм Хьисэ кърита. Мыр уи къуэрылъху, мы къуэрылъхукӏэ аткӏэ иригъакӏуэ, жери си адэр къыщалъхуам щыгъуэ Хьисэ кърита. Хьисэ зауэм хэкӏуэда, Нагъуэ тхьэмыщкӏэ си анэшхуэм къигъанэри, гъаблэми, нэгъуэщӏми, зэман ӏейм дей зы къэмынэ лъэныкъуэкӏэ гъэтӏылъауэ кърекӏуэкӏ икӏи нэгъуэщӏи, илъэс тӏощӏрэ пщӏырэ щӏигъуауэ, абым яужькӏэ яӏуатэт, жаӏэт, зэхэсхт, ауэ къысӏэрыхьэтэкъым сэ, сфӏэгъэщӏэгъуэнт. Си ади щитӏэгъакъым, си адэ къуэши щитӏэгъакъым, си къуэши щатӏэгъакъым, си быни щатӏэгъэну хуиткъым, си къуэрылъху Ростов дэс Давид щызезхьэну хуитыр мыр, уэсяткӏэ. Мыткӏэ дапщэ къэмыхъуами, къыздалъхуами, нэгъуэщӏами щезгъэтӏагъэ хъунэкъым и си лъэпкъыу. Сыкъэзыцӏыхуу, си ныбжьэгъуу, си лъэпкъыу, си къуэшхыу зы къэуву мыр щызгъэтӏагъи, е хъер, е сурэт зытезгъэх жоу зэрымылъэӏуэнэр соцӏыхур, уэсяткӏэ къызэрекӏуэкӏыр псоми ящӏэри, щӏэлъэӏунэкъым икӏи нэгъуэщӏынэкъым. Адэшхуэм я уэсяткӏэ къылъыса цейри джанэри Анзор щӏэрыщӏэу иригъэдыжащ, и теплъэр зэрыщытауэ къигъанэри. Фащэм щӏыгъу бгырыпхми, къамэми, хьэзырхэми, ӏэщӏагъэлӏхэм къызэралъытэмкӏэ я ныбжьыр илъэс щитӏым носыр. Хуэсакъыпэу зэрихьэ лъэпкъ фащэр Жумай Анзор гъэлъэгъуэныгъэхэм щыкӏуэкӏэ зыщетӏагъэ зэпыт, къызыхэкӏа лъэпкъым ирипагэу. Зэ пшар етӏуанэ щыпшэжкӏэ, уи дей гъэщӏэгъуэну кӏуэдынэ. Урысейм дей уекӏуалӏэмэ, Абыхэм я дей узекӏуалӏэм елъытауэ абы зыхуэбгъэхьэзыру пшэн хуей. Зэ, тӏо, щэ пша нэужь я гъэщӏэгъуэныр йокӏ. Нобэ лӏо гъэщӏэгъуэну мыбым нобэ къысхуихьар жо. Къэбэрдейм дей минрэ щибгъурэ тхурэ гъэм къыщӏэдзауэ минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ пщӏырэ гъэм нэс патефон пластинкэ, граммофон пластинкэхэр сшауэ щытахэ. Яфӏэгъэщӏэгъуэну, мыр дэ ди дей илъэс бжыгъэ хъуауэ национальнэ музей, ди музейхэм я деж щыдгъэлъэгъуакъым, диӏэкъым жоу яфӏэгъэщӏэгъуэну. Адыгэ уэрэдху, къэбэрдей уэрэдыжьху, нэгъуэщӏху. Жумай Анзор зэхуихьэса пасэрей хьэпшыпхэр Урысейм щыпсэу коллекционерхэм къыщымынэу хамэ къэралхэм щыщхэри къыщӏоупщӏэр. Нэхъыбэу Тыркум, Иорданием, Германием, Франджым, Америкэм щыпсэу ди лъэпкъэгъухэм зэпыщӏэныгъэ ядиӏыгъщ, и унагъэми къыхуоблагъэхэр. Хэкужьым щыщхэми яфӏэгъэщӏэгъуэнщ икӏи я гуапэщ Анзор а ӏуэхум зэрыдихьэхыр. Адыгэ хьэпшыпхэм и зэхуэхьэсакӏуэу зэрыщытыр щызэхахкӏэ, тхыдэм къыхэнэн, хъума хъун папщӏэ я лъэпкъым къыдекӏуэкӏа ӏэмэпсымэ куэд къыхуагъэфащэр. Мы пхъэуанэр Дыгъужь Сэфарбий и адэм зэрихьэу щыта хъумэрэныжь. Адэкӏэ-мыдэкӏэ зызогъэлъагъуэ выставкэ слётхэм дэ дейуэ согъэлъагъуэ, зэпкърылъыхыу зы къэмынэ сиӏэ, ауэ кунцӏыр сиӏэкъым згъэлъэгъуэну жысӏа. Мыращ жысӏэм щыгъуэ Дыгъужь Сэфарбий си адэм и фэеплъу, сэ си фэеплъу мыр зехьэ бгъэлъагъуэу жери къызита. Мыр мыбдежым уеплъмэ, мы и гупэмрэ и щӏыбагъымрэ пхъитӏ мэхъур. Мы и лъэгур зы, мы и бгъуитӏыр зы мэхъу, и кунщӏыр зы мэхъуж. Пхъитху зэрызэхэлъыр, псынщӏабзэ. Мыдрейр зы къэмынэ фэкӏэ къэшхыхьа, и лъэгухэр зы къэмынэ щӏэдзахэр фоцӏыху, и щхьэнтэр, и кунцӏыр зэрыщытыр дэдейр. Щыхь, тур, жыхуиӏэм щхьэнтэм и кум илъыр ара щыта. Мис мыбдежым нетӏэ саби, иджысту сабийхэр еплъахэ нэгъуэщӏахэ, мис мы фэр ирагъэщабэ. Пхъэ цӏыкӏу уеплъмэ. Зыми ӏискъым, дыкъуакъуэ цӏыкӏухэр иӏэу икӏи нэгъуэщӏу. Мыр фэр мокӏэ палъхьэр, и лъэгумкӏи мокӏэ быдэу ирагъэубыдри, фитӏым и дурэшым мис мыхуэдэу зэрагъакӏуэурэ фэр щабэ иращӏу щыта мыр. Мы ди лъэрыгъым мыдрейхэм ящыщкъым. Щэрэ тӏощӏрэ, щэрэ тӏощӏитӏрэ пщӏырэ псы псыуэ ихуэн хуей мыбым. Мыбым лъэпкъым я дамыгъэр иралъхьэт икӏи нэгъуэщӏти, зекӏуэти, зы зекӏуэм дей алътмакъым дей кърахти, я мылъку Я былым, я ӏэщым я дамыгъэр трагъэувэу щыта мыбдежым. Анзор, хуабжьу бгъэхэӏу гъэщӏэгъуэнхэр солъагъури, куэд дыдэ мэхъу. Дапщэ я бжыгъэр пцӏыхурэ? Мин щитӏым щӏигъу. Курыт еджапӏэм ущеджэм къыщыщӏэдзауэ зэхубохьэс къызэрызгурыӏуэмкӏэ. Ещанэ классым сыкӏуауэ, апщыгъуэм зэхуэсхьэсын щӏэздза. И абы ирикӏуурэ мыра и лъабжьэ хъуар си щӏэдзапӏэм. Нэхъ гъэщӏэгъуэну сыт мыбы яхэтыр иджыпсту? Мыбым адыгэм дэдейуэ, Черкесия с Россией 400 лет. Минрэ щибгъурэ щитхурэ ирэ гъэм къыдэкӏа мыр. Мыр Адыюх значок. Адыгэм и щыгъуэ махуэ, Къэбэрдей Нарткъалэм дей мыр къыдэкӏауэ фэеплъу-тӏэ. Мыр минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ плӏырэ гъэм щӏэдзауэ, минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ хырэ гъэм нэс Черкесский экспедиционный полк жо французхэм адыгэ дэдейхэр Нанимать ящӏри, ягъэзэуа. Немыцэхэм язауэу, фашистхэм язауэу, Сирием дей становлением, хуабжьу Африкэрами, Сириерами становление мусульмэнхэм я дей етӏуэщӏэней векым дей хуабжьу адыгэ мис шэрджэс хамэ къэрал дэсхэм я лъабжьэ къагъэнауэ, нобэ ираӏуатэу икӏи нэгъуэщӏу я щхьэ, ди щхьэ абыкӏэ ину итлъагъуну абыхэм я значок. Дэтхэнэри къэралым и тхыдэм, и блэкӏам и щыхьэтхэм ящыщ зыщ пасэрей ахъшэхэр. Апхуэдэу ныбжь ин дыдэ зиӏэхэр, уеблэмэ япэ дыдэ къежьа ахъшэхэм Жумай Анзор и хьэпшыпхэм ущрехьэлӏэр. Ахъшэр япэ дыдэу къыздежьар Древняя Византия, Древний Рим, мамлюкхэм векищ щӏигъу Египтым дей править ящӏа. Мис мы ахъшэри мамлюковскэ ахъшэ, черкесскэ мамлюкхэм мис къыдагъэкӏауэ. И мис мыри яхуэдэ къабзэ. Коллекционер щӏалэ къысхуигъэфащэу, мы адыгэ мысхэм я ужь зэритым щхьэкӏэ къысхуигъэфащэри къызита. Абым я ужькӏэ къыдэкӏахэр Иван Грозный, Петр Первый. Дыжьын чешуйкэхэ. Мыбдежым кърокӏуэ, монголо-татархэр кърокӏуэхэ, ахъшэхэр. Хуабжьу гъэщӏэгъуэн мыбдеж щытлъагъухэр, ауэ уэ уи музей къызэбгъэпэщыжыну апхуэдэ мурадхэр уиӏэу щыткъэ? Жылэм дэдейуэ. Лъэпкъым и цӏэр фӏэщауэ, Жумей жоу фӏэщауэ, лъэпкъым дэдейуэ музей къызэӏусхыну сыхуей. Абым пэмыщӏыжу я зы музейм дей хэтыну сыхуей, си гум илъыр ара ноби ныджэби сабийхэм я ӏэзэгъуэр. Иджысту еджакӏуэм моудэ щӏыпӏэ хохьэ нэгъуэщӏ йоджэхэр, акъыл зрагъэгъуэт нэгъуэщӏ къокӏуэж, къокӏуэжхэри лэжьыгъэ зымыгъуэту. И зэрелэжьыжын зыхуеджам я лэжьыгъэ ямыгъуэтыжу, зэрылэжьэн ямыгъуэтыжу и нэхъыбэр къонэ. Мыбдежым. Езыхэм я ӏэпэм щӏэкӏыжу. Адыгэм имыщӏыф щыӏэу щытакъым. А кхъуэщынри ятӏэм къыхахт. Пхъэми къыхамыщӏыкӏ щыӏэтэкъым, гъущӏми къыхамыщӏыкӏ щыӏэтэкъым. Я ӏэм псоми ящӏыжу щытахэ икӏи нэгъуэщӏу щытахэ. Ди сабийхэм ар яхэслъхьэну сыхуей ара. Жумай Анзор сабийхэр псоми хуэӏэпщӏэлъапщӏэу игъэсэну щӏыщӏэхъуэпсми щхьэусыгъуэ иӏэщ. Нобэр къыздэсым и гуапэу и гум къегъэкӏыж щыныбжьыщӏам творчествэм фӏылъагъуныгъэ хуиӏэу зыгъэса и егъэджакӏуэхэр. Абы музейм щихъумащ щысабиям итха сурэтхэр, уеблэмэ пхъэми гъущӏми зыхуейр къыхещӏыкӏыф. Къинэмыщӏауэ, Анзор нэхъыбэу зыщӏэхъуэпсыр адыгэ сабийхэр лъэпкъыпсэ хэкупсэу, анэдэлъхубзэр ящӏэу игъэсэнращи, абыи ӏэмал къыхуигъуэтащ. ӏуэху ищӏри, я уэрамым сабий джэгупӏэ къызэригъэпэщащ. Интернетым егъэкӏуэд ди сабийхэр. Урысыбзэр къытекӏуэн щӏидзахэ, мыдрей бзэхэр къытекӏуэн щӏидзахэ. Хьэблэм щытезгъэувар мобыхэм ущызэпсалъэкӏэ икӏи щынэгъуэщӏкӏэ болъагъу уи сабийм уи бзэр. Уэ къэплъхуауэ щытын хуейкъым, хьэблэри ууей, гъунэгъури ууей, къуажэри ууейщи, уи бзэр къаӏэщӏэкӏыу щыплъагъукӏэ уи псэ гузэвэн щӏыбоудзэ. Сабийхэм ар щӏэзгъэувар я ӏэпкълъэпкъкӏэ дахэ цӏыкӏуу хуиту зыхуейр ягъэлъэгъуэфу, иджыпступцӏэ цӏыхум хыхьэмэ, еджакӏуэ жоуэ хыхьэмэ, къимыкӏуэтыфу, къимыкӏуэту я лӏыгъэр ягъэлъагъуэу, яхузэфӏэкӏыр ягъэлъагъуэу, къулыкъу ищӏэнуми яхуэдэ къабзэ. Мыбдежым абым пэмыщӏыжу и ӏэпщэ абрагъуэ къудейкъым, акъылкӏи хуэсшэну сыпылъхэ. Зыкъыпыдзэ къудей, Тимур, дагъуэ зыкъыпыдзэ. И ӏэпщэ иригъэчурэ щӏы. Тимур къепкӏэжт. Племяхэр жыӏэт иджы. Абазэхи, бжьэдыгъухи, кабардинцы, хатукавцы, беслемейцы, натукавцы, чемергой, шапсуги, убыхи, мамхоевцы, мамхеговцы, куркавцы. Бжьэдыгъухи, кабардинцы, хатухайцы, беслемейцы, натухайцы, чемергой, шапсуги, убыхи, мамхоевцы, мамхеговцы, куркаевцы. Згъэтт. Къабзэу зэрыпщӏыф. Хъуа. Гъущӏ мыбдежым щытхэр сэсей. Мыткӏэ, мис мыбдежым тет сабийхэр. И нэхъыбэри мыбдежым щыӏэкъым, иджыпсту къекӏуэлӏэфахэкъым. Хэт и анэш щыӏэ иджыпсту каникул адэкӏэмкӏэ зэбгрыкӏахэ. Сабийхэм я пщӏэнтӏэпс хэлъщ ауэм къызэрымыкӏуэу. Мыбдежым хэлъщ и пщӏэнтӏэпс гъущӏхэм еӏэзауэ Даур Рустам. Даурхэ я щӏалэ. Банэ Магомет и къуэ Амин пхъэм еӏэзауэ илъэсищ хъуауэ си гум илъщ. Ди сабийхэм ди бзэр яфӏэкӏуэд жоуэ щытти, мыр мыпхуэдэу щытыр еджапӏэ укӏуауэ нобэ усэу къуатар зы цӏыхури пщогъупщэж. А мыбдежым махуэ къэсхункӏэ зым зым зыкъыщытебгъэзэжкӏэ уи гумрэ уи псэмрэ уи бзэмрэ къытонэ. Мис мыбдежым езыхэр щыджэгу ди бзэкӏэ мэпсалъэ. Абым пэмыщӏыжу мыкӏэ усэ ястахэр, нэгъуэщӏ ястахэр, зрагъэщӏэну ястахэр гуфӏэпсыжу езыхэр зэпеуэжхэу, езы сабийхэр зэныкъуэкъуэж хуэдэурэ зрагъащӏэхэ. Мы Ибрагим япэ дыдэу мыбдежым щытщӏым щыгъуэ зэ зыхуэӏэттэкъым, фӏэлъыфтэкъым икӏи нэгъуэщӏтэкъым. Нобэ хуэдэу зеӏэтыф и ӏэпкълъэпкъкӏэ зрича. Нуралий ахуэдэ къабзэ, Эльдар ахуэдэ къабзэ, Тимур Даурхэ яйр ахуэдэ къабзэ, Ислам цӏыкӏу, Пу машаллахь. Щӏэблэ гъэсам, щӏэблэ узыншэм, лъэпкъым и пщэдейр зэрелъытар къызыгурыӏуэ Жумай Анзор адыгэм и къэкӏуэнумрэ и нобэмрэ и блэкӏамрэ зэрипхыурэ, хьэблэ сабийхэм я нэгум къыщӏих гуфӏэмрэ адэ-анэхэм фӏыщэу къыхуащӏымрэ нэхъри къару къыхилъхьэурэ нэхъыжь ӏущыр лъэпкъым псэ къабзэкӏэ хуолажьэр.